Le hibou des neiges. Dans une petite ville du nord, perdue entre des forêts profondes et des montagnes couvertes de neige, vivait un hibou blanc. Il s'appelait Nival. Et on disait qu'il était aussi ancien que les arbres et aussi sage que le vent d'hiver. Nival vivait perché dans un vieux sapin au bord d'un lac gelé. Chaque soir, il volait silencieusement dans le ciel argenté, ses ailes effleurant les flocons qui tombaient doucement. Les habitants du village l'apercevaient parfois, majestueux et seul, et murmuraient « C'est l'esprit des neiges !» Mais Nival n'était pas un esprit, il était juste seul. Un matin de décembre, alors que la neige tombait en tourbillon, un petit garçon nommé Silorène s'aventura près du lac. Curieux et rêveur, Silorène adorait venir là pour écouter le silence de l'hiver et le souffle des arbres. Ce jour-là, il aperçut Nival, posé sur une branche, immobile comme une statue de givre. Leurs regards se croisèrent. Silorène, sans peur, s'assit dans la neige. Il sortit une pomme de sa poche et la déposa devant lui. « Je ne sais pas si tu manges ça, mais c'est tout ce que j'ai, » dit-il doucement. Nival ne bougea pas. Mais le lendemain, Silorène revint, puis le jour suivant. Il parlait au hibou, de ses rêves, de ses peurs, de la neige qui l'apaisait. Nival, toujours silencieux, l'écoutait. Il sentait naître en lui une chaleur étrange, une joie tranquille. Et un soir, alors que le vent soufflait fort, Silorène ne vint pas, ni le lendemain. Inquiet, Nival survola le village. À travers la fenêtre d'une petite maison, il vit Silorène, malade, allongée sous des couvertures épaisses. Cette nuit-là, Nival prit une décision. Il vola jusqu'à la forêt, cueillit des branches de sapin, des herbes qu'il connaissait depuis longtemps. Puis, il déposa tout cela discrètement sur le rebord de la fenêtre. La mère de Silorène, surprise, fit bouillir les plantes. Et peu à peu, Silorène reprit des forces. Quand il retourna enfin au lac, Nival était là, comme s'il n'avait jamais bougé. Silorène sourit et dit « Tu m'as manqué, ami des neiges !» Le hibou cligna lentement des yeux. Il n'était plus seul. Depuis ce jour, chaque hiver, l'enfant et le hibou se retrouvaient. Ils n'avaient pas besoin de mots, leur amitié était faite de silence, de regard et de confiance. Et certains disent encore aujourd'hui que dans cette ville du Nord, quand la neige tombe doucement, on peut voir un petit garçon et un hibou blanc marcher côte à côte, comme deux âmes qui se sont choisies pour toujours.